Цветы в руках по-вечернему нарядных и всегда красивых крымско-татарских женщин. Лица их спутников пока серьезны, как при выходе в свет, но скоро они будут хохотать весь вечер. Встреча с друзьями, с которыми не виделись целую зиму. Банкетный зал Ешеляда наполняется гостями и ожиданием праздника. Все с нетерпением ждут начала популярнейшего в Крыму комедийного шоу. Мы целый год, честно говоря, ждем э, такого рода мероприятий, э, долгожданных, качественных, э, с атмосферой, соответственно. Ну и, конечно, ожидания очень высокие. Я надеюсь, что в этом году будет, как всегда, все на высшем уровне. Çoq begenemiz. Maşallañız, çoq güzel ola. Em em şeñ, em aqıllı. Bu şaqalarnıñ uydurılması qolay bir iş degil. Razısıñmı? Elbette. Pek qıyın bir iş. Eger de inanmağanlar olsa, repetitsiyağa davet etemiz, er şeyni körersiñiz. Ömürden almasañ, menimce, külünçli olmaz. Ziyadece, elbette, halqnı, bizim addiy halqımıznı köstermege tırıştıq. Olar ne tüşüne belli bir mevzuda, misal içün, apaylarnen bağlı çoq mevzular, elbette, temelli olğan, esasiy olğan sevgi mevzusı ve ondan ğayrı da diger acayip yañı mevzuçıqlar da aydınlatılacaq. Ne körersiz programmamızda. Olsun qısmet olsa Qırımda yaşa beş, altı, yedi, on, 30 olsun da keleyik qısmet olsa Qırımda yaşayıq. Qırımda yaşa – это не просто камеди-шоу. Это призыв жить на родине, говорить на родном языке и смеяться по-крымско-татарски. Именно такую задачу поставили перед собой организаторы проекта. Студия «Karadeniz Продакшн». Men bek quvanam, yıldan yılğace çoq adam endi bizim tanış adamımız kele, çünki bu şou bu adamlarğa işte yaraştı. Bizim eñ esas şiarı, Qırımda yaşamağa. Ledi ve centlmenler, Qırımda yaşa dort şousı başlana! İstidatlı insanlar er işte ustalar. Qarşılañız, belli artistler yañı rollerde! Bir, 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 o! O dersiñ bu yerde bugün sanki furun, Aya çala ve qudura Qırımda. Bugün sen Qırımda, bugün sen Qırımda, Qırımda biznen bugün yaşa. O, epimiz uçacaqmız, şübesiz, Olur em bugi-bugi, em haytarma, o, Qırımda. E, toqtat, e! Bugün sen E, Qırımda. toqtat dedim, toqtat! Balalar, siz ne yapaysız şu, e? Ya, Asan ağa. Siz adamlarnı aldatasızmı? Asan ağa, biz. Siziñ, baq, baq, apparaturañız çalışmay, e, fanersiz olmay. Ya, Asan ağa, şaqalaşmağa tırışamız da. Ay, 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 yahşı, öyle olsa, aldatqan olsaq, bağışlarsıñız. Keliñiz, aqiqiy ustalarnı aletler başına davet eteyik. Hayat ansambli, alğışlar, dostlar! Ve bizim kontsertimizni açmaq şerefi Asan Bilâlov ve Riana Tarkovağa berile. Alğışlar ile qarşılañız! O dersiñ bu yer mümkün, sanki furun, Hayat çala ve hutura o Qırımda. Bugün sen Qırımda, bugün sen Qırımda, Qırımda biznen bugün yaşa. Epimiz uçacaqmız, şübesiz, Oyunlar qaytarma ve qaytarma Qırımda. Bugün sen Qırımda, bugün sen Qırımda, Qırımda biznen bugün yaşa. yaraşa bizge. Hayat ansambli, Asan Bilâlov, Riana Tarkova! Mına bundayın yırlamaq kerek. Alğışlar! İşte, selâm aleyküm, ürmetli biletler ve davetnameler! Oy, ne aytam ya şu? Selâm aleyküm, ürmetli hanım ve beyefendiler! Aqşam şerfiñiz hayır olsun! İşte, bir yıl keçti ve siz kene de Qırımda yaşa şousındasıñız. Qırımda yaşanıñ dörtünci qısmına hoş keldiñiz! Aqşamlarıñız hayırlı olsun, ürmetli musafirler! Hoş keldiñiz! Hoş keldik, Suleyman bey, hoş keldik. Bu nasıl şey, bir yıl devamında qayerde südreklenip yurdıñ? Aytçı, Aslında, baqayım. kerçek desem, bu sualni bekley edim, em de tek sizden degil. Soñki bir yıl içinde, ğaliba, çeşit türlü adamlar yanıma kelip, Suleyman, ne oldı, qayda qaldıñ, ne içün üçünci mevsimde iştirak etmediñ, belki de balalarnen qavğaştıñızmı, davalaştırıñızmı, çeşit türlü öşekler de peyda oldı. Dostlar, Er şey sade. Mına, soñki Qırımda yaşa eki mevsiminden soñ, yani programmadan soñ, er kes, elbette ki, evge yol aldı. Doğrumı? Doğru. Men de evge barayım dep, em de yolumnı nasıldır qısqartayım dep, mına, Yeşilada salon yanında, işte, mına, Ormanğa. Ormançıq bar da, kördiñiz, orman. Ebet. Ormanda ketmege qarar aldım. İşte, ketem, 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 baqsam, uzaqtan bir ateş yana. Daa yaqınca kelsem, çeşit türlü adamlar otura. Saymağa başladım, on eki dane eken. Adlarını da soradım, işte, yanvar, fevral, mart, aprel, ilâhre, ilâhre, ilâhre. Yoq, acayip adamlar, güzel balalar, lâkin anau iyunnen bayağı qıynaldım. Ya, ne qıynaldıñ? Ya, oraza edi de. A, añladıq. İşte, sayğılı musafirler, körgeniñiz kibi, biz biraz keç başladıq, aman-aman bir saat. Bizim qabaatımız degil, afu soraymız. Sana artında turğanımızda, kelgen-ketken adamlardan vaqıtnı soray edik ve yanımızda Asan Bilâlov keçe edi. Ve Asan Bilâlovdan vaqıt soradıq. Ğaliba, o öz devlet tarafından bağışlanğan saatqa baqıp, yañlış ayttı. İşte, saat yañlış çalışa ve devlet de yañlış çalışa. E, Asan ağa, başlandı, e, a? Nastroykası kerek, Asan ağa, nastroykası kerek. Kimerde, kimerde teşkermek kerek. Ve duyadırsıñız, biz üçümiz çıqtıq mında, Gülzarımız yanımda yoq. Mesele şunda ki, dostlar, şimdi quvançlı muzıkanı söndürñiz, yalvaramız. Gülzar Eski Qırımnıñ bir dağ köyünde yaşay ve o dağ köyünde bir adet bar. Er yıl anda drakon uçıp kele, ajderha, ve eñ dülber, eñ terbiyeli, eñ mulâyim qıznı alıp kete. Böyle oldı ki, bu yıl köy sakinleri Gülzarnı drakonğa berdiler. Amma drakon Gülzarnı qaytardı ve o bugün biznen, Gülzar Mustafayeva! Alğışlar! Ay menim Gülizarım, sen söyle men yazarım, sen söyle men yazarım. Selâm aleyküm, vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun! Gülizar, Alğışlayıq da. E, alğışlar cemaat. Bir qızçığımız bar. Gülizar, kerçekmi, sen mında, drakon seni qaytardımı? E, kerçekten aytsam böyle, drakon maña bir seçim qoydı, ya da drakonnen qalam, ya da sizge kelem. Neyse, kerçekten aytsam, mında kelgenime peşmanım. Ne içün deseñiz, şimdi sizge baqam, siz daa qorqunçlı, daa çirkin. Onıñ içün, aydı, qısqası, neyse, menim dört saatım bar, onıñ içün başlamağa kerekmiz. Gülzar Targaryen, dostlar, drakonlarnıñ anası, burirojdönnaya. Neyse, menimce, Qırımda yaşa dört ve biz başlamağa kerekmiz. Onıñ içün bu sanada Qırımda belli olğan bülbül sesli Asan Hayredinovnı davet etmege isteymiz. Tek saña yırı ile Qırımda yaşada premyera! Alğışlaymız! Alğışlar, dostlar, Asan Hayredinov mesüliyetli vazifesi bar kontsertimizni açmağa. Buyur, Asan bey, hoş keldiñ, bayramlarıñ hayırlı olsun! Sağ oluñız. Selâm aleyküm, dostlar! Sevgi alevi yansa, yürek yanıp tutaşıp qalsa, sen menim olsañ. Çoq sağ oluñız. Asan Hayredinov, ürmetli dostlar, premyera bugün epimiz içün. Sağ oluñız. Devam etemiz. Ürmetli musafirler, bir sırnı açmaq isteyim. Aslında, bugünki şoumız, yani Qırımda yaşa dört şoumız olmaycaq edi. Ne içün deseñiz, sade cevap yañğıraycaq, biz yaqında balalarnen Kiyev şeerine barıp keldik, belli prodüserlernen tanış oldıq ve neticeni ekranımızda seyir etmege teklif etemiz. Buyurıñız! Tañ yıldızı parılday, E birinci kibi qılay. Tañ yıldızı parılday, E birinci kibi qılay. Közleri çeçek, gözleri Показали себя настолько драматичным. Я не знаю ничего о вашем юмористическом прошлом. Спасибо вам огромное. Мне что-то сердце начало вот так вот колотиться. Вы сделали сегодня, меня лично перенесли в то событие, в то состояние. Это здорово. У вас есть множество обличий. Тембр меня покорил с первой ноты. Это именно то, что я ищу. Четыре разных человека, все одинаково все равно. Как Ты музыки очень прекрасно чувствительный. есть для тебя. Просто Твой невероятно. внутренний камертон тебе подскажет, кому пойти. Bağışlarsız amma biz barıp olamayıq. Bizim komandamız endi bar. Qırımda yaşa! Dört! Devam etemiz, sayğılı dostlar, ve qayd etmege isteyim ki, bizim şoumıznıñ keçirilmesine bir qaraç sıra partnörlar da yardım etti, destek etti, Ribera Resort and Spa oteli, belli Ceval etno kompleksi tarafından taqdim etilgen taze qavurılğan Qırım qavesi, Moskvadaki Qırımtatarlar cemiyeti, Fes art merkezi, bunen beraber bizim media partnörlarımız, Qaradeñiz Production ve Crimean Tatars Club internet saytı. Alğış eteyik, sayğılı dostlar, bizge destek köstergen insanlar, sağ olun, bar olun. Bizim ananeviy miniatüralar rubrikamız, sayğılı dostlar, ve keliñiz birinci mevzudan başlayıq. Demek, yaramay vaziyette bile güzel vaqialar da olıp keçe. Keliñiz qadimiy Yegipetke dalayıq. İşte o yerde adetler böyle edi. Qullar, çalışıñ! Çalışqan aşay, çalışmağan şamar aşay. Çalış! Yahşı, yahşı. Faraon dedi, mına bu piramidanı sabağace bitirmek kerekmiz. Añladıñmı? Çalış! Toqtasañız, hocam, ya nasıl bitireyik? Endi başladıq ta qurulışnı. Köstereyimmi nasıl? Nasıl? Mına böyle! Yeter bizni urmağa. Küneş yaqa, suvsızlıq. Aslında suvumız yetişmey bizde. Ne? E. Suv yetişmeymi? Az terletem sizni. Yeter endi urmağa deyim sizge. Menim aslında bugün bayramım. A, nasıl bayram ya? Bugün doğulğan künüm. Ya, kerçekmi? E. Seniñ doğğan künüñmi? E. Ya, ya, bağışla meni, canıñ ağırtmasın, qoy, qoy, qoy. Aydı, hayırlı olsun. Ay, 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 yahşı. Aydı, otur, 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 bağışla daa bir kere. Aydı, ayt, qaç yaşını toldurdıñ? 41 yaşımı toldurdım, hocayın. 41 yaşını toldurdıñ? Olâ, o qadar sağlamsıñ bu yaşqa kelip. Apayım yahşı meni. Aydı, daa bir kere hatırlat, qaç yaşını toldurdıñ? 41, hocayın, 41. 41, a? Aydı, hayırlı yaşlar olsun. Sağ oluñız. Bir, eki. Sağ oluñız. İşte, sayın dostlar, mına 500 yıl keçti, bu adet deñişti. Endi doğğan künlerde, bilesiz ki, bitaylar ve qartbabalarımız bizlerni qulaqlardan çekeler ve bunen hayırlaylar. Onıñ içün mına böyle mevzuda şaqalaştıq, sayın dostlar. Devam etemiz. Halqımız arasında merametli, yardım etmege daima azır olğan insanlar bar, az degiller. Belli bir manada, yardımğa kelmek bizim milliy çizgimizdir, demege mümkündir. Tasavvur etemiz, adiy bir vaqia. Soñ saniye, qana, köster ne kerek edi? Holodilnik yanında. Mına mında? Vilkasını soqtım, çıtır-pıtır şıtır yaptı, ötüm patladı. Ya, añladım, şimdi qasevetlenme, beş daqqa içinde er şeyni yaparım. Dlâver, aqayım evde olsaydı, o özü yapar edi, amma aqşamğace deyim, anau holodilnikteki balıqlar sasıp qalır. Saniye, aytam da, qasevetlenme, kerekmey. Sen bar anau çaynikni qoy da. Yahşı. Çay içermiz. Men beş daqqa içinde er şeyni yaparım. Ve anau avtomatlarnı da söndür. Ya, toqtasa, Dlâver, avtomatlarnı söndürsem, çaynik nas qaynar? A, a. Aydı, kerekmey, söndürme, öyle er şeyni yaparım şimdi. Aha, yahşı. Şimdi baq, instrumentlerni almadım, evde qaldırdım. Sende, a, otvörtka barmı? Otvörtka bar, çekmecede, mına. Aha. Ya figurnıy otvörka barmı? Figurnıy otvörka da bar, mına. Qana. Aha. Saniye, ya kelpeden barmı? Kelpeten de bar. Aha. Qana. Dlâver, mına, mına. Aha. Aha. Ya küçüçik bir pıçaq barmı? Pıçaçıq, e? Mına şimdi bar, bar. Qana. Aha. Ya izolenta barmı? İzolenta da bar, mına. Aha. Aha. Dlâver, hayırlımı? Saniye, ya tanış elektrik barmı? Da ne kerek edi anda soqulmağa bilmeysen? Ber men özüm yaparım. Kel. Devam etemiz, sayılı dostlar. Bilesiz, ömürde öyle ola ki, adiy bir soqaqta beklenilmegen vaqıtta tesadüfen hucur bir insanlarğa rast kelesiñ. İşte, tasavvur etiñiz, soqaqta tesadüfen öyle bir körüşüv olıp keçti. Bağışlarsız, Bağışlarsız. Ebet, e. Yardımıñız kerek. O-o! Söz sırası kerek olğan insanğa rast keldiñiz. Ne oldı? A, baqıñ, mesele şunda ki, men yaqında apayımnen Qırımğa köçtim. Etrafım daa bilmeyim ve bir yer qıdıram. Yoq, añladım, añladım. Bilesiz, men özüm hirurg olam. Hirurgiyam da bu yerden uzaq degil. Belkim, belkim bir yardım Yoq, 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 toqtasañız, toqtañ. Men deyim, Samarkanddan, yaqında Özbekistandan, apayımnen Qırımğa köçtik ve etraflarım bilmeyim de, ve bir problemam bar mende. Toqtañız, problemañıznı körem. Şimdi mına bu tiliñiznen, sesiñiznen çoqtan problem başlandımı? Balalıqtan belkim? Yoq, Armiyadan soñ başlandı. Ya, mesele şunda degil. Men aslında başqa bir şeyni qıdıram. Yardım etseñiz Yoq, maña, men. toqtañız. Men sizge yardım eterim, aytam da, hirurgiyam bar. Şimdi anda ketemiz. Beş daqqa içinde tilçigini köteremiz, tekrarrançıq kesemiz. Yarından başlap serbest laf eteceksiñiz. Yalvaram, susıñız. Men başqa bir şey qıdıram. Ya ne qıdırasız? Nasvay qayerde satıla mında? A? Bilmeysizmi? Qıdıram, qıdıram, apayım yolladı, o da içe. İşte, sayılı dostlar, nevbetteki miniatüranı köstermek içün kerek olacaq bir yardımcı. Olsun, Asan Bilâlov. Mümkünmi? Asan ağa, çıqıñız sanağa, alğış eteyik, sayılı dostlar. Asan Bilâlov bugün bizlernen beraber. Buyurıñız, bir sürpriz siz içün. Ekspromt, ekspromt, qani? İşte, Asan Bilâlov, siz abituriyentni oynamaq kereksiz, yahşımı? Yoq, aslında improvizatsiya olacaq, istegen şeyni cevap ete bilesiñiz, çet nomera böyle. Oturıñız siz de, Ebet, buyurıñız. kollega. Demek, komissiya, belli bir komissiya Asan Bilâlovnıñ vokalını diñley, cemaat, onıñ içün diñleyik, baqayıq. Aydı, ayt nevbetteki kirsin. Aydı, nevbetteki, buyurıñız. Buyurıñ, hanım. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Adıñız? Kimni? Bizim degil elbet, siziñ. A, menim kim? Asan. Asan, familiya? Yoq, bilmeysizmi? Yoq, Bütün, bütün cemaat bile, siz bilmeysiñiz. Aydalar, Belâlov. Belâlov. Lağabıñız barmı? Yoq. Toqtasañız, ya mında yazılğan halq qarılğaçı, kosiçka. Bu, toqtañız, toqtañız. Bu ne? Keçmiş kelgen. Toqtañ, cıyılın, cıyılın. Komissiya Qalğan soñ uje vsö. Aha, şimdi siz yüksek Şimdi, şimdi yüksek sananen men oğraşmağa başladım. Haydi, Asan Bilâlov. Lağapnen olmaz. Toqtañız, ne azırladıñız bizge bugün? Yır. Yır. Şaşılacaq şey. Buyurıñız. Diñleyik, buyurın. Snova tuda, gde more ogney, Snova tuda s toskою svoyey. Svetit projektor, fanfarı gremyat, Publika jdet, bud smeley, akrobat. Soñ, kollegalar. Aytın, professor, aytın. Ne dersiñiz? Men begenmedim. Öz aqqımda aytsam, men iç bir sözüni begenmedim. Baqıñız buña, ne sesi bar, ne de kelecegi bar. Yoq, yoq, tap o qadar Men degil. begenmedim, yoq, bağışlañız. Tap, tap, tap o qadar degil. Men bellesem, sesi bar, amma sabiy onı idare etip olamay, qullanıp olamay, e? Ne? Mümkün olsa, professor, işte daa bir fursat bereyik, lütfen, daa bir şans. Mümkün Daa bir olsa. şeyiñiz barmı? Elbette bar. Qani? Buyurıñız, amma soñki fursat. Toreador engarde, toreador, toreador, En son champion, en son combatant, que il noir te regarde, dès que l'amour t'attend, toreador, L'amour, l'amour t'attend. Toqtañız, toqtañız bunı, cemaat, bağışlarsız, lâkin nervalarım sabırlı degil, sabırım patlaycaq şimdi. Bar bir sigaret içeyim. Ne yapsañız, ketem men. Alla sabırıñıznı bersin. Asan bey, toqtañ, belki de kelecek sene daa yahşı azırlanıp kelirsiz, işte. Men azırladım da. Asançik, bağışlañız. Mına, baqıñız, biz oquymız. Siz, elbette, ustasıñız, muzıka mektebini bitirdiñiz. Mına, Qırım müendislik pedagogika universiteti vokal kafedrası, elbette, Gnesinıhnı bitirgen ekensiñiz. Qazan konservatoriyağa bardım men. Maşalla, körem men özüm, lafımı bölmeñ. Elbette, ve opera, çeşit türlü operanıñ direktorları artıñızdan çapqalay. Amma siz añlamaysız, bu addiy universitet degil, bu başqa bir, başqa oquv yurtu, añlaysızmı? Toqtañ, kollega. Bu addiy universitet degil, bu toy çalğıcılar universitetidir. Bu nasıl şey? Nenen keldiñiz? Öylemi? Ya. A, beş daqqa beriñiz maña. Beş daqqa, beş daqqa, beş daqqa. Eger yırlap başlasa kene men Balalar, yüregim dayanamaz. Mikrofon vaş, tonalnost na mikrofon добавь чуть-чуть, пожалуйста, поехали. Aman, ey yavrum da salğırnıp qoya, Özümi tuvalıp qoya, Ey yavrum da salğırnıp qoya, Aman, özümi tuvalıp qoya. Keteden Keriçten Cankoydan kelir, Özüniñ aqqında soya. Keteden Keriçten Cankoydan kelir, Özüniñ aqqında soya. Aman, aydı balam, aydı! Bizge kelişe, ömüriñizniñ soñunace toylar yırlaycaqsız. Asan Bilâlov! Sağ oluñız. Qırımda yaşa dört. Asan ağa, siz ketmeñ, ketmeñ. Aynı fursat bu yerde. Sanağa çıqıp, siziñ bir dülber türküñizni yırlamağa. Buyurıñ sanada Asan Elbette. Belâlov! Daa bir kere selâm aleyküm, cemaat! Qadınlar, siz içün bağışlañız, aqaylar, amma dayançıq toka qadınlarnıñ bayramı oldı. Qadınlar, siz içün! Evleri bar, suvu başında, Belleri bar, sol qaşında. Evleri bar, suvu başında, Belleri bar, sol qaşında. Haydi da aylanayım, beline baylanayım, Canından aylanayım. Haydi da allı güzel, dudağı ballı güzel, Yanağı gül güzel. Haydi! Evleri bar, hane-hane, Belleri bar, dane-dane. Evleri bar, hane-hane, Belleri bar, dane-dane. Haydi da allı güzel, dudağı ballı güzel, Yanağı gül güzel. Haydi da aylanayım, beline baylanayım, Canından aylanayım. Sağ ol, cemaat! Öyle! Qani, cemaat, barsızmı, yoqmı? Hey! Sağ ol, barekesiz! Aynıca sevem sizni! Evleri bar qarşımızda, Sevdalığı bar başımızda. Evleri bar qarşımızda, Sevdalığı bar başımızda. Haydi da aylanayım, beline baylanayım, Canından aylanayım. Haydi da allı güzel, dudağı ballı güzel, Yanağı gül güzel. Haydi da allı güzel, dudağı ballı güzel, Yanağı gül güzel. Haydi da aylanayım, beline baylanayım, Canından aylanayım. Alğışlar, alğışlar, Sağ olun, Asan cemaat. Belâlov. Kerçekten de Asan beyniñ sesi pek gür ve dülberdir, sayılı dostlar, maşalla aytamız. Kimer insanlar seslerini dülberleştirmek içün çeşit usullarnı qullanalar. Şimdi özüñiz körersiñiz. Ekranğa epimiz baqamız. Soñ azırsıñ? Başlaymız. Con Travolta, Kevin Speysi yañı boyevikte. Qanlı pıçaq. Ne? Toqta, toqta, kene suvudımı? Mambet, qayerdesiñ şu ya? Tez alıp kir, tez, tez. Soñ azırsıñ? Başla. Qanlı pıçaq. Bu baar kerçekten de sıcaq olacaq. Maşalla, yazdıq! Sağ ol. Sağ olun. Arqadaşlar, niayet, niayet bu büyük künge yaqınlaştıq. Su. Aldım, ağam. Bugün biz, üçümiz, yani sen, men ve sen, bu bayırnıñ tamam töpesine yetip çıqarmız. Odun, balta, kömür. Aldım. Sarımsaq. Aldım, ağam. Yazıq ki, epimiz bu bayırnıñ soñunace yetip olmaz. Ögge! Artta qalmañız, arqadaşlar! Ögge! Aqiqiy Qırım taşı. Pomidor, hıyar, şeker. Aldıq. Aldıq. Ne de güzel. Al. Ögge. Arqadaşlar! Maqsadımızğa daa tekaran qaldı. Ah, keliñiz daa bir kere teşkireyik. Sen ceviz, sımıçka, töşek, yurğan, yastıqlar aldıñ? Aldım. Sen qara biber, çay, qave aldıñ? Bar, bar. Amma, efendim, ya siz bir şey aldıñızmı? Ne? Bir şey aldıñızmı deyim? Men? E. Men alğan şeysiz ne aş kerek, ne suv kerek, ne de yaşayış. Men alğan şeyniñ adı, qırımtatar halqınıñ bayrağı! Bu bizim tayançımız, bu bizim ğururımız, altın tamğamız! Suleyman Sale bayraqnı köterdi, halqnı da köterir. Saylav bültende altıncı numerada. İşte, böyle, ürmetli musafirler, Asiye hanum, Suleyman Sale siziñ ağañızdan degilmi? Yoq, bilmeysiñizmi? Güzel. Asiye hanum Sale. Aslında, ne içün soradım, dostlar, qırımtatar halqımız öyle bir büyük bir halq degil. Aramızda em ağa-qardaşlar bar, em de tize dudularımız bar, bacanaqlar da bar, baldızlar da bar ve ilâhre, ilâhre, ilâhre. Olardan birisi körümce de bar. Söz sırası siziñ arañızda körünce kim olğanını bilgenler barmı? Körümce. Kim? Yoq. Aha. Öyle olsa epimizge bilmege bunı teklif etem, elbette ki, acayip mücizeviy ekranımıznıñ yardımız ile. Biz soqaqlarğa çıqıp da bizim şahsiy ekspertlerden bir qaç sual soradıq. Keliñiz, bunı seyir eteyik. Buyurıñız. Körümce bu kim? O, neme, bu apaqaynıñ qardaşları sende yoqsa? Oğlan ya da qız? Oğlan qardaşları, o körümce, o qız, qız oluy. Yoqsa nasıl? Toqta, toqta, sen meni şaşma. Körümci, zryaçiy в переводе, да? Körümci. Это Бодрум. Из Бодрума, родственник. Из Bodruma, Körümce получается, да? Короче, МЧ из Bodruma, да? Суть, суть такая. Глаза б не видели, да? О, О, оно? А знаете, Körümce кто такая? Золовка. А, да? Sizde körümceñiz barmı? Bar. Ya? A kim o körümce? Çelebi Cihan, tam eto, şeyler, öyle yoq. Vidim, vidimost, da, vidim, körümce. Men bilâmayım. Körümce, vidimost. Nu, vidimost, perspektiva naперед. Körümci? Körümce. Öyle bir söz bar qırımtatarca, bilesiz manasını? Уголь, что ли? Körümci, endi belki kömür ata, qaydan men bileyim. Körümce, endi yañılıqmı yoqsa? Körümce? Aqayım tatası. Maşalla! Baldız. Menim kadem qocama baldız ola. Tizesiniñ, dayısınıñ, oğlusınıñ, torunıñ balası ola işte. Qardaşıñ ola da, qız qardaşıñ körümcesi. Siziñ qız qardaşıñız apayıñız içün Körümce. Maşalla. Sizde üç körümceñiz bar. Biz endi bildik bunı. Yoq da, yoq. Bar. Valla bar. Золовки, что ли? Капец. Или сестра. Не было. Золовка. Так повезло. Körümce не было. Не было. Повезло. Körümcek был. А это кто? Это брат мужа. İşte böyle eken, ekspertlerimizge alğışlarımıznı bağışlayıq, mümkün olsa sağ oluñız. İşte, Asiye hanım, siz, demek, körümce olasıñız, bilgenimiz kibi, ağañız evli. Doğrumı ya da yañlışamız, o şeklerge inanamız? Siz körümce olasıñız, e? Alğışlar Asiye hanımğa. Söz sırası, körümce olğandan da ğayrı, Asiye hanum Sale bizim eñ sevimli yırcılardan biri. Tamam sizni büyük ürmet ile bu sanağa davet etemiz. Ebet, siz çıqıñız, men de sizge kerek olğan yardımlarnı yapayım. Asiye Sale bizler içün, buyurıñız. Ay, maşalla, maşalla, Asiye Sali! Buyurıñ, sayılı dostlar. İşte, qıymetli dostlar, baqıñız, şimdi öyle bir güzel daqqalar olacaqtır. Mına, siz bu yerde toplaştıñız. Biz sizni öyle bir ürmet etemiz ve siziñ arañızda öyle bir Bahtlı insannı bir seçmege isteymiz. Mesele şunda ki, bizde bir bizim ürmetli partnörlarımız tarafından bahşışlar bar ve böyle bahşışnı şimdi bizler ayrı bilmege isteymiz, kim bunı qazanacaq. Demek, bahşış da öyle bir super olacaqtır, bir sertifikat eki adamğa, bilmeyim, para ola bilemi, sayılı dostlar, bir çift, eki kün ve gecege Dülber-dülber otelde raatlanmaq içün nasıl otel, Gülizar? Ribera Resort and Spa birinci dört yıldızlı Avropa seviyesine lâyıq olğan, Qırımnıñ cennet kibi dülber Kezlev şeerinde yerleşken otel. Bu otel Ribera deñiz yalısında yerleşti. Tekrarlanmaz müit, komfort odalar, spa merkezi, Tibbiyet merkezi, eglenceler, kafeler, bundan da ğayrı çeşit-çeşit eglenceler sizler içün. Aileviy raatlıq içün eñ güzel yer. Men de anda barar edim. Endi sanki barıp keldiñ, öyle maqtadıñ, maşallah, Kerçekten Gülzar. aytsam, bardım. Bardıñ, begendiñmi, kerçegini ayt? Pek begendim. O, anda balaban basseynleri bar ğaliba, e, saunaları. Spa merkezi pek begendim. Men de barğan Aydı, edim, onıñ içün uzatmayıq çoq, tarif e, edim. ne yapamız? İşte, aylandıracamız, men bellesem, Gülzar ağa. Siz buyurıñız. Lâyıq, Gülzar, saña lâyıqtır. Qani, mına, lototron, içinde nomeralar, sofralar ve ilâhre. Qani, bileyikçi, qolçuğını mında, a, başta aylandırayıq. Özün aylandıracağız, ne? Qani, Qıyın hop. iş degil O de endi bu. balaban qız, özü becerer. Qana. Ana. Aha. Yahşı etip, e. Qani. Silketip, silketip. Daa bir kere alayıq. Aha, e, bizde falsifikatsiya degen şey yoqtır, sayılı dostlar, qasevet etmeñ. Aylan, aylan, celtirmen. Kim bugün bu yerge ketecek aceba, Seycilil, nasıl tüşünesiñ, baracasıñmı? Qısmet etse. Qani? Men bir-eki mahsus boş yer qaldırdım, biletler aldım. Qani, Gülizar? Tantana ile bir ilân et, adam raatlanacaq, qısmet etse. Demek, doquzıncı stol. Yani sofra. Yani doquzıncı sofra ve nasıl yer olacaq eken? Birinci yer! Doquzıncı sofra, birinci yer. Yer. Qani, yahşı etip, nomeralar bar anda, dostlar, sofralarda, yahşı etip baqıñız. Doquzıncı sofra, birinci yer. Kim? Acayip qadın bizde tapıldı endi. Ohoho! Alqışlar, cemaat! Fesli, fesli dostlar, ne ise, ve tanışımız degil. Selâm aleyküm, tanış etiñiz. Menim adım Zuriye. Ya siz kimnen keldiñiz? Anamnen ve tatamnen. Ya Riberağa kimnen baracaqsıñız? Tapar. Taparım, bar, e? Anam ya da tatam. Birevler bar demek. Yoq, ana-tatadan ğayrı bir şeyler barmı, yani? Tapılır. İşte, men boşım, eger çaresi olsa, işte. Bileti bar, Ayrı, ayrı odalarda qalarıq, qasevetlenmeñ. Öyle bir raatlanmağa isteyim, kerçek aytsam. O, baqıñız, Zuriye hanım, e? Zuriye hanım, ya eger siziñ sevgiliñiz olsa edi, deyik da, endi mevzunı devam etip, Dan yoq, yahşı, eger olsa edi, sevgiñizni nasıl bildirer ediñiz? Qana, tatlı sözler, belki, bir şey, nasıldır, Belli bir lezetli areketler ola aşlar. bilemi? Mına. Bekim lezetli aşlar? Dünyamı berer edim oña. Ya bir şeyler uydurar da. Yahşı, çoq utandırmayıq E, çoq inanmayıq. Cemaat, bereyik buna bu Beremiz, bahşışnı. beremiz. Alğışlar! Alğışlar! Çoq sağ oluñız. Rahatlıq Yeriñizge künleriniz buyurıñız. hayırlı olsun. Maşallah. İşte böyle. Aslında, Zuriye hanımğa bu sual bergenimizniñ sebebi, biz kene de çıqtıq soqaqlarğa ve bizim cemaatımızdan soradıq, siz sevgiñizni nasıl bildiresiñiz? İşte, sekizinci mart keçti, birevler belki bahşışlar bere, birevler tatlı sözler ayta, keliñiz, seyir eteyik. Elbette ki, ekspertlerimizniñ cevapları, sayılı dostlar. Apayıñızğa mına sevgi nasıl bildiresiz? Yoq, no, evelde, vot uje 30 yıl apaynen yaşam. Evelde er vaqıt çiçek bere edim, yüzük bere edim. Şimdi özüm kelsem. Sevine, şo men evge keldim, başqa apayğa ketmedim. Pomidorı ona lübit. Pomidorı ey pokupayım. İşlerimniñ tatlı, tatlı söz, söz, söz çıqsın, mülkün, mülkün, e. Bu tatlı laf eteyim kimer vaqıt, kimer vaqıt. Bu kana deyik, qartana deyik, apası deyik. Этот вопрос другой давай. Aytar edim, no vaqtım yoqtır. Eve kelem, yuqlamağa yatam, uje yuqlayım, ne aytayım. Поступками. Кушать дала уже хорошо. Telefon açqanda aytam, sen sıcaq kiyindiñmi? Maşinañ çalışamı? Sen aşadıñmı? Seveyik abla işte, yardım eteyik, hamur yap dese çöberekke pişireyik, hamur da yemi yapayıq, basayıq. E, alacağın keyik, pış, patır kütür işte, yardım et, sabadan beri sıpırki hiç qolumızdan tüşmey. Er kün öyle yardım et. Yo, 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 imенно sekizinci mart künü. Alğışlar! İşte böyle alğışlar ekspertlerimizge, maşallah. Ve Hayat çalğı taqımı. Devam etermiz, ürmetli musafirler, qoşulğan musafirler, daa bir premyera. Riana Tarkovanı büyük zevq ile sanağa davet etemiz. Aslında sevgi mevzu pek populârdır ve Riana hanımnıñ yañı premyerası da aynı bu mevzuda. Seslice alğışlayıq da, dostlar! Közlerinde bağça avlesi oynay açıq aydın. Söyle bugün bilesiñmi, maña o ne dedi? O ayttı maña, bilesiñ dep, yolumda sen cetemem. Tebessüm meni saqlay bütün dertlerimden. Sevgi öyle ola, öyle ola. Arzu kibi ola, insan içün kökte küneş kibi ola, bir gül ola, nazik ola, teren duyğu ola, işanç ve eminlik ola. Başqa qadın, başqa nazar, közler biraz sönük, Söyle maña, sevgi degil, sabır kerek artıq. Közleri suvuq, zalımdır, bir hoş sözçik desen, Ondan çekken derdim içün meni seve eken. O da seve eken, seve eken, sevgi öyle bir şey, İnsan qalbi sevgi istey. Başqa ola, horluq ola, zindan kibi ola, Qalpke bir qaranlıq ola. Bu ayrıca duyğu ve aldır, aldır. O er daim renkli hayaldır, Alemni zaten o deñiştire, Sevgim kötere hem devire. Sevgi öyle ola, öyle ola, Arzu kibi ola, İnsan içün kökte küneş kibi ola. O bir ömür boyu devam ete, Sevgi öyle bir şey, İnsan qalbi sevgi istey. İnsan qalbi sevgi istey. İnsan qalbi sevgi istey. Alğışlar! Qıymetli dostlar, Riana hanım Tarkova Seve eken premyerası ile. Sağ ol, Riana! Mikrofon özüñde. İşte, sayılı dostlar, Asan Bilâlovnıñ devlet tarafından berilgen dülber-dülber saatlarına inansaq, Qırım Cumhuriyetinde saat 20. Demek, haberler yayını başladı. Studiyada Gülizar Mustafayeva. Ve Nadir Dittanov çalışa. Eñ soñki kerçek haberler sizler içün. Demek, birinci haber aktualdir. Tavridanen beraber Keriç yanında yañı yolnı qurmağa başladılar. Pivzavodqa alıp barğan yolnıñ adı Stavridka olacaq eken. Endi ise qorqunçlı statistikağa keçemiz. MÇSniñ informatsiyasına köre, soñki beş yıl devamında Qırım dağlarında ananeviy yürüşlerden soñ 23 küçük ve 184 büyük qırımtatar bayrağı coyuldı. Alimler sensatsion bir açılış yaptılar. Olarnıñ bildirgenine köre, er bir qırımtatar qorantasında, azbarda, ev artında, sınıq şifer parçası tübünde bir abide, yani pamyatnik tura. Bu, qatqan Bağçasarayskiy tsement çuvalıdır. Şou-biznes haberleri, Reper Eminem, Hip-hop Qırım taqımına özü şahsen telefon açıp, beraber bir yır yazmağa teklif etti. Hip-hop Qırım bu teklifke yoq dedi. Nadir bey, kerçektenmi? Toqta, belki de men bir şeylerni adaştırıp yañlış aytam. Ay, devam eteyik, yahşı. Qırımda suv defitsiti probleması alâ daa keskin tura. Qırım akimiyeti suv anbarı, yani vodohranilişçelerni toldurmağa söz berdi. Türkiye seriallarnı satıp alıp, qadın-qızlarnıñ közyaşlarına ümüt ete. Это нам даст возможность порядка 200 тысяч кубических метров воды в сутки добывать и транспортировать по линии Северо-Крымского канала, а также мы сегодня прорабатываем возможность и обеспечение этой водичкой и города Симферополя. Ateşin şou, qırımtatarlar toplu yaşağan Borçoqraqta, yani Fontanı qasabasında yerli adamlarnıñ qarşılığına baqmadan beş yıl devamında ketken davalı qurucılıq niayet yekünlendi. Tantanalı açılğan striptiz-klub şu gece de tantanalı feyeriya ile ateşte yanıp bitti. Şou-biznes haberleri. DJ Bebekniñ Instagram saifesinden Barbershop otpiska oldı. Lâkin artından onıñ yerine Bebekke Bowling Club yazıldı. Forbes cedveline yañı qırımtatar vatandaşı kirdi. Kirdi ve bizimkiler barmı sorap, cedvelden çıqtı. Endiden Zelenogorsk köyünde doğğan künlerni qayd etmege yasaq. Böyle qararnıñ initsiatorı köy şurasınıñ reisi İgor Petroviç Kvasin. Mesele şunda ki, o öz doğğan kün yubileyinden soñ zornen uyanıp, zornen özüne keldi. Şimdi ise, qıymetli dostlar, medeniyet haberleri. Belli yırcı Asiye Sale yañı psevdonim aldı, lâkin çoqqa barmayıp kene de öz soyadını qaytardı, çünki Asiye Berezkina psevdonimi, doğrusını aytsaq, qırımtatar qadınğa yaraşmay. Keçenleri yırcı Asan Bilâlov ağır bir ameliyat, peresadka koji operatsiyasını keçti. Onıñ eski kurtkasında olğan teri yañı kurtkasına peresadka yaptılar. Amerika Qoşma Ştatlarınıñ prezidenti Donald Trump Meclis reisi Refat Çubarov ile körüşti. Körüşüvde Refat ağa Trumpqa qalpağını kiydirdi, Trump ise Refat efendige yañı stil içün minnetdarlıq bildirdi. Qaradeñiz Production studiyasınıñ baş müdiri Elzara İslâmovanıñ sırları bar eken. Olardan birisini Crimean Tatars Club jurnalistleri açıqladılar. Mesele şunda ki, Elzara İslâmova balalıqtan Seytabla Memetovnıñ icadını begene eken. Devam etemiz, sayılı dostlar. Qırım devlet televizionından alınğan bir levha. Keçenleri Aqmescit rayonındaki Canatay ve Suyunacı köylerinde çoqtan beklenilgen yolnıñ kapital tamiri yekünlendi. Bu aqta bizim mahsus levhamız. Selâm aleyküm, ürmetli dostlar! Bugün Süynaçı ve Canatay köyleriniñ sakinleri içün büyük bir bayram, tarihiy kün. Çünki niayet mında yolnı açtılar, yollarnı tamirlediler. Tantanalı tedbirge Yuqarı Şurasınıñ deputatı Saale Suleyman ve onıñ yardımcıları keldi. Keliñiz, biz de tantanalı merasimniñ şaatları olayıq. Bir metr artqa, boz başlan. Ürmetli Soynacı ve Canatay köy sakinleri! Çoq yıllar devamında akimiyet tarafından sizler içün iç bir şey yapılmadı. Men ise deputat olaraq sizge yardım etmege isteyim. Hatırlağanıñız kibi, men siziñ köyleriñizge gaz keçirdim. Keçirdimmi? Yoq! Keçirdim. Bugün ise yañı yolnı açacaqmız. Toplanğan sebebi açılış merasimidir! Alqışlar yapın! Seslice! Bayramlar hayırlı olsun! Seslice! Mına, cemaat, yañı kapitalnıy remont! Sağ olun! Maşalla, maşalla! Sağ olun. Sağ, sağ ol! Birlikte quvet, cemaat! Ya bu çuqurnı qapattıñız, ya qalğanlarıçı, ne olacaq? Doğru. Yahşı sual. Olân, bu sual stsenariy boyunca yoqtı. Doğru. Men cevap bererim. Kerçekten de yahşı sual. Mıtlaq kelecek sene bücetten yuz qat ziyade alacaqmız. Ve bütün bu çuqurlarnı birer-birer qapatacaqmız. Maşallah! Sağ olun, bar olun! Bayramlar hayırlı olsun daa bir kere! Maşallah! Hey! Qaçmaq kerek endi. Eh, boz, qol-ayaqlarım üşüdi, kettik, yürüñ. Aydı, hayırlı olsun! Kene de şou-biznes haberi. Aslında Despasito türküsini Destan taqımı yazğan. Ve bu dünyaca belli yırnıñ kerçek adı Destanita olmağa kerek. Bu noqtada biz bugünki haberlerimizni yekünleymiz. İşte, kelecek efirlerge sağlıqnen qalıñız, sayılı dostlar, ve şimdi sözni Hayat çalğı taqımına beremiz. Buyurın! Bravo, sağ olun çalğıcılar, qol ve ayaqlarıñıza sağlıq, maşallah. Ve kene de bizim acayip miniatüralarımız, sayılı dostlar, Secilnen Suleyman endi sanada. Başlaymız ekinci blokumıznı inşallah. Demek, bayram bu tatiller demektir. Vatandaşlarımız seyahatlarğa azırlana. Türkiye, Egipet, Tayland turistlerni bezdirdi. Adamlar yañı teessuratlarnı qıdıra. Baqamız. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Açıldıñızmı? Açıldıq. Buyurıñız, turagentstvo Tatar Tur. Oh, maşallah. Oturayım da. Buyurın, buyurın. Bilesiñizmi, nasıl meselenen keldim sizge? Diñleyim. Yaşayışımda, ömürimde, bilesiz, Ekstrim yetişmey. Aha, ekstrim yetişmey. Baqıñız, tamam bizde yañı yöñelişlerimiz açıldı. Kolumbiya, keçilmez cungli, yüksek dağlar, talağan böcekler, Yoq, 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 toqta, añladım, añladım, amma bu sade turlar mı aytasız siz, ma ekstremal bir şeyler kerek, aytam da. Men de sizni añladım. Baqıñız, sahra bar, qurğaqlıq, çeşit reptiliyalar, sıca. Toqta, nu reptiliyalar, qumlar evimde de bar. Men saña aytam, Bir şeyler qorqunçlı, bir havflı bir şeyler, telükeli bir şeyler kerek. Ekstremal deyim de. Bar bir yer, amma anda baracaq olsañız, iç kimsege aytmaycaqsıñız, çünki anda ölmege de mümkün. Ya, aytmam, ayt. Baqıñız, Atlantik okeandaki Ölüm adası. Anda 1985 senesinden Matumba ve Uzanda qavimleri arasında cenk kite. Ya, olar da kim? Olar, adam aşağan ganniballar. Ya! Söz sırası, aşqa zira qoşmağa aynı olar başladılar. Amma bundan da ğayrı, anda, bu adanıñ ortasında er kün yanardağ fışqıra, ateş, añlaysızmı? Ya, aytma! Yanmağa da mümkün, e? Yanmağa da, küymege de, ölmege de mümkün. Amma ondan ğayrı, bütün dünyadan eñ zeerli yılanlar anda toplaşıp, öz toylarını yapa. Pek agressivler, er kesin körgeni tişleyler. Yahşı, yahşı. Bilesizmi, kelişe. Ya bu adada tsunamiler barmı? Qısmetlisiñiz, tamam üç künden anda tsunami de tahmin etile. Kerçekmi? Soñ? Öyle olsa, toqta. Yazayıq. Ya paalımı? Paalıca, ebet, biraz, 300 biñ ruble, uzaq barmağa kerek olğanı içün. 300 biñ ruble? Bir daqiqa, 300 biñ ruble. Eh, bir kere yaşaymız da. Aydı, razım. Güzel, güzel. Mına, blanklar, mında adıñıznı, doğulğan künüñizni yazıñız ve ölecek künüñizni yazmañız, biz endi bilemiz, Alla qısmet etse. Ne demek, toqta, ne vaqıt? Üç künden ölersiz, inşallah. A, aydı, yoq, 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 toqta, bu, bu maña degil. Maña degil, Ya men bunda ne? Bilesiñizmi, Qaynanamnıñ yubileyi edi de, eñ paalı putövka istedi. A, qaynanañıznıñ yubileyi, bahşış. E. Amma ep bir onıñ qolu kerek mında. İmzası kerek. Ya, problem yoq. Ana! İmzañız kerek. Qana, kelinçi, endi barıp yahşı etip raatlanarsız bizden. Biz de sizden. Toqtasañız, ya men de öz qaynanama yollasam olurmı? Ya ekisi ketseler, lâ-lâ-lâ-lâ-lâ. Yahşı, alo, ana, güzel bir yañı bahşış sizge. Aha. Sayın dostlar, devam etemiz ve mına böyle bir mevzu. Keçenleri KİPUnıñ aspirantı Ebazer Memetov bir yıl devamında yazğan diplom işinde isbatladı ki, baletni fransızlar degil, qırımtatarlar uydurğan ekenler. Şimdi beraber körerik. Murat, olân, yeter endi, yapıştır anau yüzkümüşni, baletni uydurğanlar, e? Körmeysiñmi, oçered bekley. Toylar hayırlı olsun, çoq sağ oluñız. Köz qaytarması İsmet efendimizge. Yetti. Ve daa bir meraqlı mevzu, sayılı dostlar, kendi er şeyni tasavur etemiz. İşte, seyir etemiz, normal bir adam sahrada coyuldı. Cemaat, taptıq! Taptıq mına o, sağlamı eken, yoqmı? Susıñ, bir şeyler aytacaq ola. Ayt, ayt! Vodı, vodı. Vodı, suv soray. Qana, mına bu yavur ölmesin dep suv ketiriñiz, aha, mına, mına. Endi, sayılı dostlar, kene de tasavur etemiz, normal degil de, qırımtatar adamı sahrada coyuldı. Taptım! Mına o, cemaat, mına o! Sağlammı ya? Şimdi suzağandır. Aytacaq ola bir şeyler, susıñ! Ayt, ayt! Qave. Qave. Aydı, qave ketiriñiz, tez! Aha, mına, mına, arabika. Ne, çekilmegen bürtükli soyumı? Ya, başqa yoq edi. Degirmen. Degirmen, ha, aydı, yahşı, mına, tut. Sağ ol, sağ ol. İşte, devam etemiz, sayılı dostlar, daa bir sizge yaqın olğan bir Mevzu. Bugünki künde memurlarnıñ kabinetlerine kirmege pek zor, qıyın ola. Deputatlarnıñ işleri pek çoq, onıñ içün vatandaşlar saatlernen kabinet qapısı yanında beklemege mecbur olalar. Baqamız. Selâm aleyküm, özündemi? Aleyküm selâm, özünde, amma meşğul. Yoq, bir daqqa vaqıtını alayım, bir müim bir işnen keldim men. Bekir Aliyeviç meşğul, aytam da sizge. Ne, ne, kim anda, kim? Bekir Aliyeviç, bağışlañız, Kim, kim şu? bağışlañız. Bekir Aliyeviç, selâm, selâm aleyküm, adım Sinaver, bir müim işnen keldim sizge. Çıqıñız, çıqıñız, men meşğulim şimdi, çıqıñız. Çıqıñız. Ya siz añlamaysız, menim balam endi beş yıldan ziyade sadikke oçeritke tura. Ale daa yazılmadıq anda. Bu meseleni mıtlaq çezmek kerek. Men kirerim. Yiberme. Kim anda? Ne oldı kene? Bekir Sinaveroviç, bu menim kene, Seyranım. Aytam da, menim büyük işlerim bar. Ya men de adamım, menim de işlerim bar. Mümkünmi? Qapatıñız qapını! Qapatmam! Ne demek? Menim sualimi çezmegence, bir şey, bir yerge ketmem bu yerden. Siz ne, adam lafını añlamaysızmı? Men meşğulim. Ya añlayım, ya men de adamım, menim de işlerim de bar, ya. Adam olsaydıñız, menim vaziyetimi Añlar ediñiz, qapatıñ qapını! Maşallah, Gülizar, Suleyman, Secelil, sağ oluñ, bar oluñ. İşte, mına böylelikle miniatüralarımız yekünlene, lâkin daa bir şeyler olacaqtır bu yigitlerden, sayılı dostlar. Ve şimdi bu yerge çıqacaq bir insan kerçekten de öz sesinen bir çoq adamlarnı ayrette qaldıra. O, Yaşına baqmadan kerçekten de bizim parlaq kelecegimizdir. Genç istidat, Safiye hanım Denişayeva, alğışlar cemaat! Buyurın. Qani eşitmeyik, eşitmeyik, haydi sayılı dostlar, qol tutmağa kerekmiz! Sensiz oldım yandım canım, Derdime yoq çare. Qalbim oldı darma-dağın, Neyleyim ben, neyleyim ben? Ağlamaqtan bitti, Allahım, Közlerimniñ yaşları. Qırmam ömrümni, yalvarım, Yüregim sende. Sensiz oldım yandım canım, Derdime yoq çare. Qalbim oldı darma-dağın, Neyleyim ben, neyleyim ben? Ağlamaqtan bitti, Allahım, Közlerimniñ yaşları. Qırmam ömrümni, yalvarım, Yüregim sende. Sensiz oldım yandım canım. Safiye Denişayeva! Alğışlaymız gür sesle yaş yırcı Safiye Denişayeva! Çoq sağ ol, Safiye! Aslında siz bilesiñiz, biz ayattan alınğan bir vaqialardan kiçik rolikler azırlaymız ve mına Aqmescitniñ soqaqlarından alınğan aqiqiy vaqialar bizim Qıyış yaşayış rubrikamızda. Diqqatımız bu ekranğa. Yerli akimiyet saylavları. Qıymetli dostlar, Qırım debatları programması devam ete. Hatırlatam, bizler canlı yayında bulunamız. Eki deputat, namzetler, sayılı dostlar. Olarnı insanlar saylaycaq. Secelil bey Bebek, alğışlar, ve Suleyman bey Sale. Secelil bey, sizge ilk evelâ sualim bar. Firqañıznıñ adı Milliy sabır. Kerçekten de, bu sözlerde bir teren mana bardır. Buyurıñ. İşte, mına, birinciden. Ana, ana, başlandı, birinciden. Yalan ayta o. Ağzını qapat. Bu sizle yalancı da o, baqıñız. Ürmetli alıp barıcı, men, Şaşılacaq şey. men, Canı men, men medeniyetli insanım. Bu ayvannıñ ağzını qapatıñ. Sadece tükürik edi, sadece. Bizim firqamızın adı Milliy sabır. Sabırın tübü sarı altın degil. Sabırın tübü kene de sabır! Alğışlar dostlar, kerçekten de aqiqat. Anau qazaqlar aytqan kibi, Sem raz otmer, bir kere ne, bir kere sabır e! Sağ olun, bar olun. Şimdi Suleyman bey, sizge keçemiz. Firqañıznıñ adı Yengil ateş. Yengil ateş! Men aytarım. Bir daqqa. Er şeyni aytarım. Ayta, qana, diñleyik. Bir daqqa. Bu kibi erifler, mına bu kibi adamlar Ukraina vaqtında oturğan ediler. Doğru. Şimdi de oturalar. Qaç yıl keçti, qaç yıl? Ağzını qapatıñ, oturıñız. Bir şey deñişmedi. Men ise söz berem, eger men deputat olsam. Aha, eger. Taze ava, Yeşilden yeşil tabiat, Qırım tabiatı elbette ki, er şey olacaq, qurşıqlı. Adamlarda evlerinde suv yoq, suv qana, suv, gaz, qana o şeyler. Suv, bu endi Allanıñ işidir. Millet içün, Vetan demeycem, millet içün men deycem, millet! Oturıñ lütfen. Ya sen qana dokumentler? Toqtañız! Ber mında dokumentler! Ya siz! Dur mında! Men aytarım, cemaat, mına bu qollarnen 25 yıl içinde bir şeyler yapqandırım. Ha, mına yapqanıñız Mına mına. yapqanıñız! Ana sizge baq! Diñlemeycek olsañız. Millet, Vetanım! Mına, nikogda ne stoyal sложа ruki. Tamam, böyle öyle. Partiya edi. Sayılı dostlar, bunen programmamız, tınçlanayıq, programmamız soñuna keldi, sayılı dostlar, ve qısmet olsa, programmamızdan soñ Banditskiy Peterburg dört serialını devamı olacaqtır ve biz bilecekmiz, antibiotik öz maqsadına iriştimi ya da yoq degen sualge, elbette ki, cevap alırıq. Sağ olun, bar olun. Aha, oldumı? Aha, çoq. Sus! Maña baq! Pıçağım olsaydı, men seni soyar edim! Sen ise, sopam olsaydı, kötek aşar ediñ! Tüh! Köpek! Sağlıqnen qalıñ! Ana, valla, ana da artistsiñ. Olsun, artist. Aktörsıñ sen, aktör. Yani. Yüregim tutaycaq qıdım, valla. Soñ, qanda? Kitemizmi? Saunağa barayıq. Saña ya maña? Maña kettik, apayım evde yoq. Öyle olsa qızlar menden. Taksi! Dostum. Haydi. Olmadı saylavlar. Aşsız yapılğan kitap keyfsiz oqulır. Samuel Conson, on sekizinci asır. Merabañız, sayğılı seyirciler, siz kene de menim kanalımdasıñız, Aşhane Sultanı. Ve bugünki yayınımıznıñ mevzusı, yañğızlıq. Yani, apayıñız bir qaç künge eviñizden ketti ve ketkende, Mensiz açtan ölersiñ, dep ayttı. Lâkin bazı apaylar, erkekler eñ güzel aşçılar olğanını añlamaylar. Aqaylar öz qollarınen eñ ince, eñ lezetli aşlarnı pişire bileler, amma biraz azırlıq kerek. Başlaymız. Er şey doğru odundan başlana. Vişne teregi yaşı beşke qadar, o da tütün ile öz tekrarlanmaz qoqusını aşımızğa bağışlar. Bismillâ! Bizim ocağımız endi yana ve daa bir müim şart, qazan. Sayğılı seyirciler, bu addiy qazan degildir. Bu qazannı Samarkand ustası Hudoyberdi Rasulov öz qolçıqlarınen yaptı. Bu qazannıñ şekili sanki yerniñ eñ terenine ıntıla da, yerniñ magmasından sıcağın alıp bizim aşımızğa bağışlamağa tırışa. Maşalla, maşalla! 250 gradus. Tamam zeytün yağımız içün vaqıt keldi. Ne içün sımıçka yağı degil, sorarsız siz. Cevabımız, zeytün yağı cenüpte öse. Zeytün yağı yıl devamında çoqça küneş nurlarını qabul etip, bu kosmos küçüni bizim aşımızğa bermege azır. Daa Gerodot aytqan edi, zeytün yağı, aqay küç. Ve aqay yemegimizni yapmaq içün soñki müim ingrediyentke muhtacmız. Mına olar, yımırtalar, tavuq yımırtaları. Apaylar, aşhaneniñ aqiqiy qıralları, sultanları kim? Biz, aqaylarmız. Böyle aşlarnen iç bir vaqıt aç qalmaycaqmız. Aqay qollarınen yapılğan cennet aşı, amma estetika aqqında da unutmayıq, sous Ketçup. Ötmek de qoşmağa mümkün. Ah, ötmegim yoq eken. İşte, aş tatlı olsun. Sağ oluñız. Kanalıma yazılıñız, yañı videolarnı qaçırmañız, dostlar, ve unutmañız, aqaylar aşhaneniñ quralları! Apay, mına bu biber çıqarğan nasıl çalışa edi şu? Uy, a, knopkası bar eken. Yahşı, aşayım, aşayım. Bu aşımıznı yapmaq içün bizge adiy sımıçka yağı kerek olacaq. Sımıçka yağı anasınıñ kirip kittimi şu? Yoqtır. Farqı yoq, ne olsa olsun. Zeytun yağı barmı? Zeytun yağı bar, bar. Bizler adiy yımırta qavuracaqmız. Ne yana bu? Oy! Ubili! Avtomatnı söndür! Yanamız! Ognetuşitel, tez! Öldürecek! Ne kerek edi şu, a? Mına böyle işte. Körgeniñiz kibi, erkekler qadınlarsız iç bir şey yapıp olamaylar. Aş pişirmek vazifesini becerip olmasalar, pek güzel yırlaylar. Onıñ içün bunı isbatlağan Marlen bey Sittarov şimdi bizim sanamızğa çıqacaq. Marlen Sittarov, Sevdalar yırı ire. Buyurıñız! Deñizlerniñ mavısı, dalğalarnıñ sedası Seniñ göñülüñde saqlı, seniñ Menim bahtlı künlerim. Tolu sözlerim Seninle güzelim bağı Senen sevdalar sevdası Hayallar deryası Eki qalp bir olsa Cana can sevdası Sevdalar sevdası Hayallar deryası Eki qalp bir olsa Cana can olur sevdası. Göñlümde asretim, Sensiñ menim qısmetim, Tek seni men severim, Seni, Sensiñ menim baş yazım, Saña baht bağışlarım, Tek saña men sevdalım, Saña, Sevdalar sevdası, Hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, Cana can sevdası. Sevdalar sevdası, Hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, Cana can olur sevdası. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana can sevdası. Sevdalar sevdası, hayallar deryası, Eki qalp bir olsa, cana can olur sevdası. Eki qalp bir olsa, cana can olur sevdası. Marlen Setarov, ürmetli musafirler! İşte, dostlar, biz nafile, mına, köresiñiz, bahşışnen çıqmadıq. Devam et, Nadir bey. Elbet, elbette. Çünki, baqıñız, daa bir lezetli daqqaçıq peyda olacaqtır, sayılı dostlar. Bir bahtlı insannıñ adını bilecekmiz. Lâkin şimdi keliñiz, beraber bunı bir video levhada Baqayıqçı, ne olacaq şimdi soñ, özüñiz añlarsıñız. Kontsertten evel biz bir oturğıçnıñ tübüne kâğıtçıqnı saqladıq. İşte, baqayıq ve bu bahşışnıñ ğalibini belgileyik. Buyurıñız. Kerçek aytsaq, biz bilmedik, kim olacaq, ne olacaq. Tesadufen seçtik bir oturğıçnı. Ne içün böyle çapamız biz sanki? Bilmeymiz. Sen aytıñ da, tesadufen, onıñ içün çapmağa kerek oldı, qıymetli dostlar. Kene de korruptsiya iç te yoq bu yerde. Bilmeyim, başım aylandı. Aha, men endi ğaliba añladım, angi sofra, angi sofra. Aha, ne, aha, aha. Yahşı. Kim eken bu bahtlı insan, cemaat, şimdi beraber bilerik. Qana, sofra yedi, üçünci yer. Kelemiz, ketemiz. Yedinci sofra, üçünci yer yanına. Siz qısmetlisiñiz. Nerde? Bu, bu oturğıç edimi? Maşallah, siz endi çıqırdıñız. Aha, ne yazıldı? Mında yazılğa ki, ğalip on dörtünci masada, dörtünci yerde. On dörtünci masa qayerde bizde? İşte. On dörtünci masa, bumı? Mına böyle şeyler ola bile. On dört. Aha, on dört. Dörtünci yermi sizde? Dörtünci. Adıñız? Bağışlarsız, bu menim degil, amma menim adım. Ayşe Zarematta çıqtı bu daqada. Bahşışnı berelim mına. Ayşe, kim ola sizge? Toqtasañız, şu beñzeysiñiz bir-biriñizge. Yoq, ferqı yoq, kerçek desem, siziñmi, siziñ degilmi, bu bahşış eñ esası siziñkidir, Ayşe hanım, maşallah! Alğışlar! Maşallah! Mına tesadüfen ola bile öyle şeyler, sayılı dostlar. Lâkin, lâkin. Soñuna qadar da bitirmedik, e? Mümkün olsa, qani. Yahşı, efendilerimizniñ canları ağırmasın dep, bu birinci siz olacaq ediñiz, e, ğalibimiz. Qani, yedinci? Yoq, yoq, mına ğaliba bu yerde. A, adaştırdım, mına. Aydı, endi siziñ de canıñız ağırmasın dep, sizge de bir bahşışçıq bizler azırladıq. Ve daa bir alğışlar mümkün olsa. Sağ oluñız, hayırlı olsun. Bahşışlar Tez tükânı adından taqdim etildi, sayılı dostlar. Körgeniñiz kibi, bizni birden birinci ğalibimiz belki añlamağandır, çünki biz erkeklermiz, o ise qadın edi. Biz de soqaqqa çıqıp, qadınlardan, erkeklerden soradıq, qarşı cınıste, yani protivopolojnıy pol, siz ne añlamaysıñız? Keliñiz, acayip cevaplarnı ekranımızda baqayıq. Rustem. Da. Rustem bey, mına. Da. Apaylarda mına. Da. Sizni eñ çoq ne şaşırta? Da. Neni begenmeysiz? Da. Ne? Aytıñ. Da. Ona же не увидит. Нам нужно все четко, в одно и то же время, а они в своем мире живут, да? Бывает, столько матов знает, больше, чем парни даже бывает, сапожники, еще хуже бывает. Глупость вот, раздражает. Ну просто если человек не понимает элементарных вещей, вот это, наверное, больше всего раздражает. Этот вопрос другой давай. Mına menim apayım şunçıq yüklü, men onı er sefer añlamayım. Kimse bir şey aytsa, ağlay, soñ quvana. İçeler, pek çoq içeler, qızlar. Posledneye vremya pek çoq içeler. İçeyler i vsö. Sigaret çekeler. Çoq apaylar var, able çıqaran şaşmalaylar. Ne deyler, av qazaqça aytsam, bezvetrnıy, nu, çoq oylamaylar aytqan-tutqan lafların. Poetomu ya razошлась. Я их вообще не понимаю. Ne aytaler ala bilir olar. Doğrusını aytsa, başqa taraftan kerek kirmeye olarnıñ. Bilmem, ne kirmek kerek. Endi kak-to başta añlamaydıq drug, a şıncıq uje e, boladı. Alğışlar, dostlar, mına böyle acayip cevaplar vetandaşlarımızdan aldıq. Ebet, Seycelil, saña da bir sual bar. Ya sen apaylarda, qızlarda ne añlap olamaysıñ? Episi içün aytmam, amma bir qızçıqnı bilem, o qadar dülber, o qadar terbiyeli ve istidatlı nasıl olmağa kerek, bunı añlap olamayım kerçekten. Ğaliba añladım ne aqqında ve kim aqqında aytasıñ sen. Bu, bilesiñ ne aytayım, aslında bu qanıñda ğaliba bar oynay, e? Onıñ içün, mahsun, belki de seniñ içün sanamızğa acayip dülber ve merametli, istidatlı qıznı davet etemiz. Elina Sosnovskaya, buyur, hoş keldiñ! Kel, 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 bizim gülçigimiz şimdi bizler içün yırlaycaq. Kel, Elina Sosnovskaya, alğışlar, dostlar! Alğışlaymız! Pınarıñ başında su berdi. Sağ oluñız. Elina Sosnovskaya bugün bizlernen beraber. Elinoçka, sağ ol. Yardım et, Nadir bey. Alğışlayıq da, Elina Sosnovskaya! Qıymetli dostlar, işte devam etemiz ve şimdi endi mına böyle şey olacaqtır. Adet olıp qaldı, Qırımda yaşa programmasında tilimiznen, ana tilimiznen bağlı güzel bir yarışnı keçirmege. Elif dedim, be dedim yarışını qani keliñiz beraber keçireyik, alğışlar cemaat! Ebet, ve söz sırası, bugün oyunımız öyle sürpriz ile keçecek, yani seyirciler iştirak etmeycekler, bizim ürmetli yıldızlarımız bu viktorinada iştirak etecekler. Elbette ki, iştirak eterler, lâkin biraz başqa formatta. Lâkin bunı siz soñcaraq bilecegiz. Esas iştirakçiler olaraq Bu sefer bizler artistlerni davet etmege isteymiz. Qani, Asan bey Bilâlov, Asiye hanım Sale, Buyurıñız, alğışlar Asan bey, cemaat! Asiye hanım, sizni bu yerde bekleymiz. Bu alğışlar söz sırası mahsus siz içün. Cemaat, şimdi bu eki, eki artistniñ bilgilerini bizler beraber bilecek. Qasevet etmeñ, yengil sualler olacaq. İşte, adet boyunca dört tane, bir sual, oña dört variant. İşte, angisi doğru, endi siziñ yüregiñizge köre seçilecektir. Yahşımı? Şimdi beraber baqarıq. Demek, sayılı dostlar, Asan Bilâlov ve Asiye hanım Sale, er biriñizge ekişer sual berilecek. Qani, Eger azır olsañız, aslında başlamaq da mümkün. Elbette. Ebet. Qani, Asan bey, siz centlmen olaraq, endi Asiye hanımnı ögge yiberesiz, demek, Asiye hanım. Yoq, siz yeriñizde turuñ, yeriñizde turuñ. Bu siziñ yeriñiz, Asiye hanım bu. Sizge birinci sual. Cemaat, baqamız ekranğa, diñleymiz. Server Kakuranıñ sevimli artisti, Freddi Merkuri, Mihail Boyarskiy, Nikita Mihalkov, Yunus Kakura. Asiye hanım, sualiñizni añlağandırsıñız. Yahşı etip baqıñ, men daa bir kere, yüregiñizge mına nasıl bir cevap yaqındır? Qani, Server ağa Kakura. Amma mıtlaq tüşünmek kerek. E. Server Kakun, Kakuranıñ sevimli artisti kim aceba? Freddi Merkuri, Mihail Boyarskiy, Nikita Mihalkov ya da Yunus Kakura? Oho-ho! Hey! Ekinci sıra, dörtünci sual, Yunus Kakura. Ha, eminsiñiz? Bilmeyim, Suleyman, ğaliba anda şou-bizneste mına öyle bir şeyler işte, endi bilmeyim. Belki de bu variant doğrudır, e? Evet, belki de doğru, em de doğru. Doğru, cemaat, alğışlar! Hey, maşallah! A, nevbetteki sual, nevbetteki sual, a, yigitlerimizge, aqaylarımızğa, Asan bey Bilâlovqa. Buyurıñız, ekinci sual. Asiye Saleniñ kumiri, Arsen Bekirov, Emine Mustafayeva, Afize Kasara, Qırımda ve Tataristanda nam qazanğan artist, Qırım ansambliniñ bediy reberi, bestekâr, Oyna güzel, Qırımım, Aziz anam türküleriniñ müellifi, belli cemaat erbabı, halqnıñ sevimli artisti Server Kakura! Daa variantları barmı? Ya siziñ variantlarıñız barmı? Elbette, Asan Bilâlov. Ana, kördiñiz, cemaat, unutqanıq, unutqanıq, ne yapayıq, qani, Asen hanım. Elbette, Server ağa Kakura. O, doğru eken. Doğru, doğru, ebet, devam etemiz. Üçünci sualge yaqınlaştıq, kene de Asiye hanımğa. Diñleymiz, Asiye hanım. Asan Bilâlovğa angi sualni bermege kesen-kes yasaq? Siziñ güzel devlet saatıñızda saat qaç? Öldüreceksiz. Dülber qız, siznen tanışmağa mümkünmi? Zlata nasıl? Yarım million grivnanı nege masraf ettiñiz? Qana, Asan ağa? Yahşı etip tüşündim. Asiye hanım, buyurıñız. Doğru cevap tapıldı. Kerçekten de aytayım? E, aytıñ. Tek kerçek. Canıñız istegenini yapsın. Birinci cevap. Aha, bu. Siziñ güzel saatıñızda, devlet bergen saatıñızda saat qaç? Aha. Bilmeyim, men olarnı taqmayım, mına. Parladıñ sen de. Yoq, saqladım, müzeyge tapşıracağım. Aha, servanta turandır evde. Ondan soñ, ondan soñ. Aydı, güzel. Nastroykası yaparıq, Asan ağa, qasevet etmeñ. Maşallah, cemaat. Asan ağağa sual nevbetteki, buyurıñız. Diñleymiz. Ayat angi kupüranı yahşı tanıy? Yuz ruble, yuz grivna, yuz dollar, eski adetlerge köre 105. Qıyın sual, elbet, bilemiz, lâkin cevap bermege kerek olacaq. Qıyın degil. Bizim balalarımız aqiqiy qırımtatarlar. Olar bizim adetlerimizni eñ yahşı, yüksekke kötüreler. Onıñ içün 105 alalar olar toylar çalğanda içün. 105. Asan ağa özü çalğıcı ola ve Asan ağa ve soñunda aytalar, e, sizge 105, apayıñızğa kolgotkanen bir çorap meselâ, e? Öyle olsa, programmadan soñ Asan ağağa 105 berermiz, e? Yahşı, yahşı. Yahşı bir Aydı, cevap. saatım bar, endi 105 olacaq, napayım. Cemaat, baqın, bizler mına suallerni berdik ve er bir, ha, ha, daa ne? Oldı, oldı. Esap, e, esap eki-eki, ğalip da belli degil ve ekinci turnı keçirmege mecburmız. Secelil, yardım et. Saña söz, buyur. Adet üzre kene de tercime etilgen türküler olacaq, belli türküler ana tilimizge. Ve şimdi Asan ağa, Asiye hanım cevaplarını bermeycekler, şimdi zalda cevap bermege fırsat olacaq. Böyle deycekmiz, qızlar eger cevap berseler, qoluñıznı kötereceksiñiz, bal ketecek Asiye hanımğa, erkekler, aqaylar cevap berseler, bal ketecek Asan Aqaylar, bey men siznen. Belâlovğa ya da Aksini yapmağa mümkün. İşte, dostlar, qızlar, oğlanlar, diñleñiz türküni, qoluñıznı köteriñiz, utanmañız. Kim birinci qolunı köterse, siz baqıñız, rica etem. Baqıñız diqqatnen. Bugün qızlar raatlana, bugün büyük bayramdır. Yanaqları sanki. Ana, qadın, Ebet, qadın edi. buyurıñız. Buyurıñız, kim barıp. Ana, ayaqlarımız bar da, barayıq. Ebet, Vitaniya hanım, hoş keldiñiz. Buyurıñız. Segodnya prazdnik u devçat, segodnya bude Doğru, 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 ebet. alqışlar Vitaniya hanımğa. Maşallah, ve kim yırlar bu türkümizni bizge? Elina Sosnovskaya. Prazdnik u devçat olğan soñ, qızçığımıznı davet etecekmiz. Alğışlar ile, dostlar! Bugün qızlar raatlana, Bugün büyük bayramdır. Yanaqları sanki yana, Tüsü qırmızı aldı. Keldi qızçıqlar, tura çeçekte, Yavluqçıqları teprene. Halqımızda statistika böyle, On qızğa doquz yigit kele. Halqımızğa statistika böyle, On qızğa doquz yigit kele. Maşallah! Sesine sağlıq, Elina ve On qızğa doquz yigit kelse, bizim Vetaniye hanımğa bahşış kele, doğrumı? Doğru cevap bergeni içün Qırım qavesi, dostlar. Kim Qırım qavesi aqqında aytar? Eñ lezetli, eñ qoqulı Qırım Kel, qave isteysiñ, men aytayım Qırım qavesi brendidir bu. aqqında. Buyur, ayta ber. Qırım qavesi, belli Ceval etnokompleksi tarafından taqdim etilgen taze qavurılğan qave. Bu qave büyük talaplar boyunca yapılğan. Yıllar devamında Ceval qaveniñ çeşitlerini seçip, tekrarlanmaz lezetli qoqulı qave danelerini azırladı. Qırım qavesi bu addiy qave degil, bu urf-adetler ve sevgi. İşte böyle, alğışlarğa lâyıq bu malümat. İşte bizim bütün doğru cevap bergen musafirlerimizge böyle bahşışlar olacaq. Tırışmağa vaqıt. Ekinci, ekinci türkü, hatırlatam, esabımız üç, eki. Asiye hanım ögge çıqtı. Daa bir türkü. Azbarda bir pardoş yaşadı. On, tap ana o efendimiz, köresiñ, Suleyman, çap, yo, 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 ana o efendimiz edi. E, köteriñiz qolunı daa bir kere. Suleyman sizni körsin, ana, Suleyman. Ayaqqa. O, efendim, bir yerde körgen edim Uzaq sizni. oturasıñız, qulaqları yahşı eşite. Aqşamlarıñız hayırlı olsun. Buyurıñız, variant. Жил да был за углом черный кот. Doğru, dostlar, alğışlar. Ebet, daa bir bahşaş bu masağa, buyurıñız. Endi doğru cevap sizge bir bal keldi. Cevap bermek kereksiñiz. Buyurıñız, Asan bey, Jil da bıl çörnıy kot. Azbarda bir pardoş yaşadı, Onı bütün male sevmedi. Yırımız ise aslı başqa, Açuvlanmañ, dostlar, mışıqqa. Deyler ki, kesmek keter, Egir ögünden qara mışıq keter, Şimdilik ise başqa. Pardoşnıñ başına kelecek belâ, Pardoşınıñ başına kelecek belâ, Pardoşnıñ başına kelecek belâ. Toylarda eşiterik, ümüt etemiz, bu Qara mışıq qırımtatarca variantnı ve bahşışnı berdik endi efendimizge. Üçünci vazife, dostlar, esap üç, üç. Dülber sevgimizge deli divane kibi daldıq, ah, ne qadar bu baarin yüzüne yaraştı, faqat Küzler keldi, etraflar çallandı, Alışqanlıq bizni suvuq et. Mana mında efendimiz Enver bey. Buyurıñız. Krasivaya lübov, mı otdali ey dань bezumstva. Devam, devam et. Sağ ol, ağam. O Boje, kak byla k litsu tebe tvoya. Yo, diñleyik, diñleyik. Enver efendimiz yırlay. Buyurıñız, evet. Ve bunı kim yırlar bizde? Asiye hanım. Ben sevgimizge deli divane kibi daldım. Ah, ne qadar bu baarıñ yüzüne yaraştı. Faqat küzler keldi, etraflar çallandı. Alışqanlıq bizni Suluq etti faqat küzler keldi, Etraflar çallandı, Alışqanlıq bizni suluq etti. Qardan ele kirpikler de iri, Meftun olıp adamlar ep oquy. Dülber beterlemegen romannı, Muabbet, sevgini. Faqat vaqıt kele, er şey biter, Kel felegimizni aldatayıq, Romanımıznı biz qaldırayıq, Parkta, skemlede. Romanımıznı biz qaldırayıq, Parkta, skemlede. Asiye hanım Sale. Sesiñizge sağlıq. Demek, esabımız dört, üç oldı, e? Erkeklerimiz ögge çıqtılar. Qırım qavesi berildi. Enver efendi, afiyetler olsun. Mına, cevap keldi. Yardım ettiñiz, aqlıñızda Qırım qavesinden sizge cevap. Daa bir türkü. O gece sessiz edi. Baqıñız, dostlar, anda qollarnı baqmağa kerek. O gece sessiz edi. Ortalıq öldi. Qarşıma uçıp keldiñ, sanki bir yıldız. Ah, ne qadar Bar, ana, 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 ana o efendimiz. Qana, barayım. Qana, daa bir kere qoluñıznı köter. Suleyman, Suleyman, baq, işten, işten boşatırlar, mıqayt ol. Lilâ hanım yırlaycaq şimdi bizge. Stюардесса по имени Жанна. Ay, maşallah. Ebet, ebet, alğışlar. Qave pek istedi Lilâ hanım, ya. Uyandı. Doğru, doğru. Ve kim icra eter bu türküni? Elbette, stüardımız. Buyurıñız, efendim. O gece sensiz edi, ortalıq öldi. Qarşıma uçıp keldiñ, sanki bir yıldız. Ah, ne qadar yaş sen ediñ, başımı sen aylandırdıñ. Mulâyim stüardessa Gülnara, sevgimi bağışlayım men saña. Qanatlı melegim, beraber er daim, Mulâyim stüardessa Gülnara. Qanatlı melegim, beraber er daim, Mulâyim stüardessa Gülnara. Mulâyim stüardessa Gülnara. Mulâyim stüardessa. Lilâ hanım lütfen, отгадала. Maşalla! Böyleliknen esabımız beklenilmegen dört, dört, yani bizde musaviy esap ve dostluq ğalebe qazanmaqta. Alğışlar bizim artistlerimizge! Keliñiz, keliñiz ortaçıqqa, Asiye Sale, Asan bey ve bizim ayrı bahşışlarımız Qırım qavesinden sizlerge. Pek, pek begene, pek siylay Kezlevdeki brend bizim artistlerimizni. Ana. Sağ oluñız, Asan bey. Endi 105 de bermesek de ola, Asan bey, e? Qırım qavesi yeterli, men belesem. İşte böyle, dostlar, ve şimdi men daa bir bizim er kesge belli Crimean Tatars Club internet saytı aqqında laf yürsetmege isteyim. Sır degil, biz epimiz tamam bu saytta çalışamız. Biz halqımıznıñ büyük medeniyetini, zengin urf-adetlerimizni, elbette bizim bugünki künümizni, bizim yeñişlerimizni, bizim facialarımıznı, er şeyni bizim milletimizge kösteremiz. Elbette, ana tilimizni saqlamaq borclumız ve saqlaymız. Şimdi bizni 100 biñge yaqın insan baqa ve siz de bizge qoşulıñız! Biz mına içtimaiy ağlarda barmız, onıñ içün daima biz ile oluñız. İşte, dostlar, ve şimdi biz Qırımda yaşa dört programmanı devam etemiz ve şimdi sizler içün skeçlerni azırladıq. O, Niyazi, bazarlar ketem. Mende bir iş ketmey. O, selâmlar. Razmen barmı, razmen? Selâm aleyküm, ağam. Aleyküm selâm, ağam. Hayırlı bazarlar. Sağ ol, hayırlı künler sizge de. Bir eki şey almaya kerek. Spiska boyunca baqayıqçı. Mına bu pomidornıñ kilosı qaç kumuş? 300 kumuş. Ya ne öyle palı? Yaqınca kelsin. Baqam körem, özümiziñkilerden olasıñ sen. E. Kerçek desem, bu pomidorlarnı almaz edim. Şıp çürügen, o aralarında o qadar çürügen soyları bar. Evge ketirseñ, peşman olursıñ. A, yahşı. Turup, kilosı qaç? Bu qartop, ağa. Ya nasıl qartop? Turup da? Amerikadan kelgen Kolorado şeerinden anav qartop. A, mına, balalarğa banan kerek. Kilosı qaç kumuş? Ağa, kerçek desem, yaqında Afrikadan keldi. Biledirsiñ, çoqtan-çoq hastalıqlar kele o taraflardan. Qoqusı kele, aromatizirovanıy mı? Tünevin de qap-qara edi. İşte, boyaladıq. Belkim, boya qoqusı keledir. Ya bu qırmızı biber? Almaz edim bu biberlerni. Limon? O da keder eter. Ağam, ne soramasam, bu olmay, bu kerekmey. Yahşı barmı sizde? Kel yanıma. Ana üçünci noqtada dülberden dülber, mulâyim yüzlü bir Aliye hanım çalışa. Özüm bütün qorantamı tek odan aldım. A, sağ ol, ağam, yahşı, çoq sağ oluñ. Ha, Mamet dostum, çoq sağ ol. Alla razı olsun. Aqay, sabadan öyle bir burdı, añlap olamayım. Yahşı sen barsıñ, qurtardıñ. Ağa, yapmasa, men saña yardım etmesem, sen maña yardım etmesen, bir-birimizge daima destek qolumıznı köstermesek, qaysı alğa tüşecekmiz, ya? Aqay, köpürttirmeseçi, beş daqqa yoq edim. Bar işlerim bar, sağ ol. Aydı, apayıma yardım eteyim. Aliyeşçka! Sayılı dostlar, toyumız devam ete ve şimdi bir daqqaçıq diqqat! Kelin ve kiyev, Elmira ve Nalband, Nalband ve Elmiranı hayırlamaq içün bizler şimdi bu yerge ürmetli güzel şaatımız Sevilâ hanım ve aqayı Ebazer beyni davet etemiz. Alğışlar, keliñiz bu yerçikke! Bu güzel daqqalarnı hatıramızda qaldırmaq içün kameramız çalışa, atta fursatımız bar, ana-babalarımız da hayırlamağa. Buyurıñ. Elmiroçka, canoçka moya, ya tak rada za tebâ! Ebazer, kel mında! Elmira ve Nalband, bu ömürde samoye glavnoye sevmege bir-biriñizni i vzaimoponimaniye. Siziñ, kak skazat, ştoby vaş oçaq sönmesin. Elmiroçka, canoçka, sestriçka moya, ya tebâ tak lüblü. Samoye glavnoye sevmege Balalar, bundan soñ tort on bir buçuqta bitirerik. E, podojdi, Elmiroçka, Efendim? Nalband. Emce. Musaade etseñiz, men de eki laf aytayım anavı cemaatqa. Maşallah vam vsem! Ondan soñ Zoya Mirzoyeva yırlaycaq. Kiyevniñ dayısı olam da men. Emce, O yağın bilem. Emce, ne yapasıñ? Bil, biz onı v obidu ne dadim, añladıñmı? Sen berse mından mikrofonını. Ya, bayağı yabancı tilde ayttı bu yaşlar. Muhterem cemaat! Men seni ta Uzbekistandan bilem ve özümi pek bahtlı sayayım, bugün bu yerde olğanım içün. Nalband ve Elmira, Allah qısmet etse, ana o taydayın atnıñ izlerinden kitecekler. Ana tilimizde, bizim aenkli, tuvğan ana tilimizde olar laf etip, olar da inşalla onı saqlap, Balalarına da saqlap bererler inşalla, doğrumı? Endi, Nalband, Elmira, Elmira edimi? Elmira. Bir, bir, bir söz sizge bar, bir tursañızçı, bir daqqaçıqqa. Qana, yaşlar, bir, bir turıñız da deyim sizge, bir turıñ, bir muracaatım, bir tilegim sizge bar. Molodые, vstante, pojaluysta. Ya, Vetanımıza siz kibi yaş, dülber, körümli qorantalar saip çıqmaq kerekler. Añlaysızmı bunı? Qanda ketesiz siz? A, Nalband, alo. Amerikaya ketecekler. Qanda? Amerikaya. Ne? Yahşı. Kitesizñ. Ay, kitseñiz, kitiñ, yoluñız açıq. Amma, yaşlar, unutmañız, bu Vetan siziñki, bu Qırım siziñki, yaşlar, bu ana tilimiz siziñki, yaşatıñız, unutmañız bunı. Nalband, men deyim, unutma, ne zabıvayte, ya govoryu. Glavnoye, pidžak ne zabıtь. Spasibo. Mına böyle işte ayattan alınğan böyle bir vaqia. Aslında siz bilesiñiz, biz qırımtatar tiline çeşit-çeşit yırlarnı tercime etemiz, Amma kim bile, bekim vaqıt kelir ve bu kibi şoularğa dünyada, çeşit dünyanıñ köşelerinde bizim qırımtatar yırlarımıznı tercime eterler. Belkim şimdi Riana Tarkova ve Camdinniñ yırları buña lâyıq. Keliñiz, olarnı sanağa davet eteyik. Riana Tarkova ve Camdin! Alğışlaymız! Şu dünyada sevgi büyük ihtiyac. Aydın sanki yıldızlar Bekledim seni çoq yıllar Maña kerekmey başqa qızlar Tek saña közlerim baqa Sennen beraber olayıq Eki ömürden bir yapayıq Tur yerinden oynayıq Başqa adamlarğa baqmayıq. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Riana Tarkova ve Camdin alğışlar, dostlar. Mana böyle. Bizim halq türkülerimiz zemaneviy şekilde de yañğıray bileler. İşte, biz acayip skeç baqtıq, amma aslında kerekim aqayğa, erkek kişige eki kere evlenmege ya da yoq? Biz sizden degil de, ekspertlerden soradıq. Keliñiz, baqayıq. Ekinci apay alar ediñiz özüñizge? Yoq. Ne içün? Çarem yoq. Şunıñ qıyın, qıyın bir apay tutmaq. Ya бы не справился. Не, ну я имею в виду финансово. Вторая там готовит, допустим, да, там третья шьет, там четвертая делает все остальное, что не доделали первые три. O, endi keç oldı. Ne içün? Endi, endi 72 keldi, nasıl ekinci qarım? Это вопрос другой, давай. Birinci apayım gül kibik, pek sevem, başqa kerekmey. Bir dene apay asla qaytayım bizge o. Çünki evelden o musulmanlarda, neme voobşe ükümetlerde mnogojonstvo degen laf bar. Neçün onıñ şeyini yapar? Потому что yetişmey bir apay. Apayıñıznıñ canı ağırmazmı, ketirseñiz eviñizge? Ne, bekim ağırırdır, ya ne yapayım, onıñ içün ketirmeyim de, ağırmasın dep. Yo, yo, što? Ne içün? Bir danesini baqıp olamayıq biz. Aynı. Alla er kesge bir apaynen qart olmaq. Qısmet etsin. İşte, Alla er kesge bir apayınen qart olmağa qısmet etsin. Ve aqaylarımız lâyıq cevaplar berdiler. Pek pıtraqlı sual olsa da, aslında biz kameranı söndürgen soñ diger cevaplar da aldıq, amma endi razı olmadılar kamerağa Bu aytmağa. sırdır, bu arhivde qaldı demek ki. İşte, sayılı dostlar, Secil endi sanada Suleymanı davet etemiz, mümkün olsa, daa bir miniatüralarımız bar, mıtlaqa köstermege kerekmiz. Ve mına böyle mevzu, sayılı dostlar, diñleymiz, Aqay olmaq qıyındır. Ev işleri, iş işleri, öz ömürlerini havf astına qoyalar, ter tökeler, cenkleşeler aytmağa mümkün. Para qazanmaq, qorantanı baqmaq içün ağır işlerni yapalar. İşte eki aqay gemici deñiz ortasında ştormğa oğray. Baqamız. Yunga! Yunga! Ne oldı, kapitan? Yunga, qayerde qaldıñ şu? Bağışlarsız, kapitan, bu ştormğa dayanalmadım, biraz barıp nem ettim de. Yaramadı. E, yaramadı. Ay, ğarip Yunga, ayttım ana o aşçımızğa, şorbaçıq yap, yengil aş, ne kerek edi o etler? Ya, kapitan, Consannıñ doğğan künü edi de. A, Consonnıñ doğğan künü edi, doğru. Lölâ aşadıq, mantı aşadıq, ana o narezkalar edi, çeşit türlü salatalar. Kapitan, lafıñıznı böleyim de. Ayt. Tort! Oy, ğarip yunga, Alla salıçığın bersin, dayanamadı bu bala, birinci kere çıqa deñizge. Siran! Yunga, kelse mında, bortumızda ne apay bar, bu kim? Ne oldı, kapitan? Bu kim deyim? Olân, Siran, ya bu seniñ apayıñ da. Siran ayvan, keçken sefer vertolöt, vertolöt dep yürdiñ. Sen de pilot ediñ. Sende ne, ştorm bugün? Bar yat yuqlañız, masqaralar! mevzu, sayılı dostlar, işte, toylar mevsimi yaqınlaşa, e? Hayatnı bugün biz ne olmağa zornen qandırdıq. Aynı mart 9 künü olar diger yerde çalmaq kerek ediler, yani toy çalmaq ediler, sayılı dostlar. O nasıl toy, şimdi özüñiz bilirsiz. İşte, bir miniatüra Seycilevnen beraber, işte, mına bu yerde. Ağa-qardaş Memetovlar Emil ğaliba. Memetov, Rujdi Memetov. E, e, kelişemiz, e, ğaliba? Kelişemiz. Rujdik, la major ya ro major edim mında? Ro major ğaliba. Ro major, ya. Ana, Rujdi, balalar, eşitesizmi? İşimiz nafile degil. Qaysı teşikke baqmasañ, hayat çala. Er yerde. Adamlar seve bizlerni. Alo. Alo. Alo, buyurıñız. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu Hayat? Eyvah. Bu Hayat, Hayat, bu Emil, buyurıñız. Qaçıncı çisloğa? Bu beş mazallı aqay taqımı? E, Hayat. Biz toy yapacaq olamız. Ah, ya, aytım da sizge, qaçıncı çislo, buyurın, aytın. Yigirmi ekinci iyün, yaznıñ eñ uzun ve sıcaq künü. 22 iyün boşmız, aydı, yazayıqım? Yazıp alıñız. Aha. Amma böyle bir mesele bar. Nasıl? Nasıl aytayım? Bilesizmi, siz netraditsionnıy toylar çalasızmı? Netraditsionnıy? Apayıñız rusmı? Ağır avası olsa çalamız, davay. Yo, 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 yo. Ah, ne? Başqa taraftan kirmek kerek. Başqa taraftan? Ne? Lepka sizge qalacaqım? Yahşı, onda çalarıq, çalarıq, aydı. Yoq, siz ğaliba añlamadıñız. Netraditsionnıy bu demek, em kelin, em kiyev, ekisi de kiyev. Bu, to, bu, toqtasa, ya, na, na, nasıl, öyle yaraşmay da, öyle masqaralıq da bu. Adıñ ne, adıñ? Adım Osmançik, canım. Osmançik, öyle şey olmamaq kerek. Sen ne deysiñ? Sen aqaysıñmı, kimsiñ, ya? Amma biz aqça tölemege azırmız. Aqça meselesi degil, Osmançik, bu şeref meselesi. Aqay olmaq kereksiñ, bu nasıl şey, e? 200 biñ töleymiz. Osmançik, ya iç olmadım, ana o ekincisi tatarım. A. Ne, a, aldama. Nasıl aytayım sizge, adı Rafael. Oy, Osmançik, Osmançik, özüñe baq, sen ne, satıldıñ ana o kelmeşeklerge, nasıl Rafael, Osmançik? Eki yüzer biñ er biriñizge beremiz. Mishor oğlu, Mishor oğlu. Dudaqları baldan tatlı. Yañı aranjirovkanı yazıp başladıq endi, Osmançik, yahşı, razımız. Yahşı. Rujdi, Rujdi, qanda ketesiñ şu? Barıp davul-zurnayı alıp ketirecem. Ne kerek davul-zurna? Ya kiyevni evden çıqarmaya kerek te. Da kiyevni evden Olân, çıqaracam. balalar, Ha! men bu tarğa barmaycam. Bilâl, saña ne oldı şu? Ya yahşısı ki, mına bu saksofonnen körünmeyim de anda. Ha, añladım. Alo, Osmançik, 220 şer bir, Bilâl kelmeycek, yahşımı? Aha, yaz, yaz, 22 iyün. Qayerge? Avropa, Kopengagen, kelerik. Biletlerni alsañız, kelerik. Ya nasıl almaq? To, stop! İşte pek meraqlı mevzu oldı. Hayat, sağ olun, siz aqqında böyle bir miniatüra. Elbette, elbette. Cemaat, daa bir meraqlı mevzu, işte şimdi avesliknen taqdim etemiz. Keçenleri Almaniyanıñ Bavariya vilâyetinde tost aytuvı boyunca Avropa çempionatı keçirildi. Bu yarışta birinci yerni qırımtatarı qazandı. Qıymetli dostlar, işte keliñiz bu tostlar yarışından bir nazar baqamız. Tostlar boyunca dünya çempionı olam. İşte, mına biz bir sofrada oturamız şimdi. Bu sofra aldında epimiz bir-birimizge tuvğanmız, doğrumı? Ve men sizge baqqanda böyle bir sözlerni ketirmek isteyim. Menim qartbabamnıñ. Babasınıñ, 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 onıñ da qartbabasınıñ, babasınıñ, babasınıñ, qartbabas, babası, toqta, daa bir kere. Menim qartbabamnıñ babasınıñ, onıñ da babasınıñ, babasınıñ, qartbabasınıñ, onıñ da babasınıñ, qartbabasınıñ, babasınıñ, babasınıñ, qartbabasınıñ babası böyle ayta edi. O da mına böyle cıyınlarda, yaqın tuvğan insanlar arasında olğanda, er bir soy-sopnıñ yanına kelip, közyaşlarğa tolu közçiklerine baqıp, o da duyğulana edi, yüregi taşa edi ve o eñ yüksek baobabqa çıqıp, tuvğanlarına böyle dey edi. İşte, bu sözlerniñ manası. Keliñiz, bizni bu künge ketirgen o qurum içün içeyik, pervobıtno-obşinnıy qurum içün! Pervobıtno-obşinnıy içün! Pervobıtno-obşinnıy qurum içün! İşte böyle bir şeyler oldı. Daa bir mevzu, sayılı dostlar, diñleymiz. İşte, qış bitti, dostlar, baar bayramnı qayd etemiz. Adamlar sevda olalar, evleneler. Eyilikler çoqtır. İşte, eki dost körüşip, haberlernen paylaşa. O, Mambet! Sen ekensiñmi? Sinaver! Sen, sensiñ! Menim! O, Mambet, seni körgen... Körmege memnunım, e! Seni körgen bay olsun, Mambet, maşallah! Oldım endi, oldım! E, biz de eşittik, seniñ de vaqtıñ kelgen eken. Soñ, hayırlayım. Sağ ol, sağ ol. Sen mına yançıq açılğan gipermarket aqqında aytasıñ, e? Toqtasa, qoysa şu naz gipermarket. Evlengenini aytam, apayçığım bar endi, ya. A, evlengenim, bağışla, seni davet etmedim. Aleket, anda-mında işte vay-vayladım. Lâkin kelecek sefer mıtlaq davet eterim, e. Zararı yoq, zararı yoq. Soñ ayt, dülbermi? O, pek dülber. Nasıl tanıştıñ? Ya nasıl er kes tanışa? İnternetke kirdim işte, layk qoydım, tanıştım işte. Şimdiki yaşlar öyle işte. Ya toqtasaçı, Kim? Tat, noğay, yalıboylımı? Kim? Ah, seni. Men seni bilem da. Mına, baq, misal olaraq, ana tarafı Yuqarı Qaralezli. O, Bağçasaraylı demek, e? Eyi. Babası Bağçasaraylı. O, ekisi de Bağçasaraylı demek. Ebet, Pıçqı köyünden. Pıçqı köyünden. Eyi. Maşallah, temelli qız tapqansıñ. Ya, ana-babasını belki biledirim, kim, ne iş yapalar, qayerde yaşaylar? Belkim biledirsiñ, mına, anası Aqyarda prokuraturada çalışa. Babası da Bağçasarayda kapitan militsiya eken. Oho, vazifeli adam. Vazifeli deyler de, edi. Maşallah, ya, cançığınıñ adı ne şu, adı? Ah, seni. Bilesiñmi, o temizlikni, yarıqnı ifade ete. Pakizemi? Sveta. Şaqa etesiñmi, Mambet? Ebet, şaqa etem, şaqa etem, dostçığım, olâ, sen de, Sveta. Svetlana. Mambet, toqtasaçı, men ana-babañı bilem, temelli insanlar, halq arasında belliler, işkirler, sen ne yaptıñ şu? Ya, añladım da saña, ayttım da. Babası Bağçasarayda politsiya deputatı, kapitanım nem, anası Aqyarda prokuraturada çalışa. Ya sen ne beyleysiñ, gipermarketim öz-özünden açıldım, yoqsa? Aqay, bu ne, bu ne, satıldıñmı, bu, toqtasa, ya dualar, ana işte, Olâ, toqta. Hristina, ne olacaq, adın qoyğanıñızda, soy-soplarğa barğanda, qatnaşqanıñızda, Ayda, ne, ne añladım, toqta, olacaq? amma da qasevetlenesiñ sen eken. Aslında qasevetlenme. Bilesiñ ne aytayım? Ana, Ukraina qaytsa, men onı taşlarım. A, öylemi? Öyle olsa, kir, bizim yañı milletimizniñ gipermarketke Bir barayıq. qave içeyik. Ayda. Ayda, buyur. İşte, sayğılı dostlar, mına bunıñ ile bizim esas programmamız yekünlendi. Dostlar, ne dersiñiz, Qırımda beş yapacaqmızmı ya da yoq? Bilmeyim, siz çağırsañız ve elbette drakon yiberse, men mıtlaq kelerim. Qırımda yaşa beş dediñmi? E, dostlar, bilesiz, şaqalardan soñ endi kerçek şeylerni aytmağa vaqıt keldi. Ebet, aslında vaqıt da keçe, vaqıt kete, biz de şu zemaneviy, buyur, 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 ebet, Suleyman. zemaneviy zamanen biz de adımlamağa tırışamız. Vaqıt keçe, er şey deñişe, devirler, padişalar da deñişe. Onıñ içün biz mına taqımımıznıñ böyle qararğa keldik. Ürmetli musafirler, seyirciler, mına canlı yayınımıznı baqqanlarğa bir resmiy olaraq bir malümatımız bar. Dostlar, Qırımda yaşa dörtten soñ beşi olmaycaq. Ebet. Qırımda yaşa dörtten soñ Qırımda yaşa dört S olacaq. Biz de zemaneviymiz, dostlar. Çoq sağ oluñız. İşte, keliñiz, endi bu programmamıznı yaratmağa yardım etken insanlar aqqında aytayıq, cedvel boyunca. Buyurıñız. Elbette, cedvel mında o qadar büyük ki, cemaat, bilmeyim, bir-eki daqqa kerek olacaq. İşte, sayılı dostlar, nevbet-nevbet ile başlaymız. İlk evelâ, skeçlerimizni kördiñiz, video levhalarımıznı, olarnı rejissörlıq, olarnıñ üstünde çalışqan Dlâver bey Dvaciyev! Alğış eteyik! Dlâver, saña ayrıca sağ ol aytamız! Ses rejissörımız Kemal bey Useinov mana otura apparat yanında, dostlar, alğışlar! Skeçlerni çıqarğan insanlar, videolevhalarnı azırlağan insanlar, Nazim bey Bilâlov, Rustem bey Murtazayev, dostlar, alğış etemiz! Daa bir acayip ustamız bar, grafika ustası Ruslan bey Mustafayev! Yardım etemiz. İşte. Bizim rejissörımız Ayder Muradasilov ve studiyanıñ müdirleri Lilâ Bucurova, Elzara İslâmovadır, dostlar. Ve stsenariy avtorları, artistler mına bizmiz. Ve bizim seyircilerimiz, hayatımız, artistlerimiz de çoq-çoq sağ olsun. Çoq sağ oluñız. Ayrı teşekkürler Windows kompaniyasına ve Xerox printerine, Microsoft Office, Microsoft Word yaşasınlar. Ve şimdi sanağa bizim kontsertimizni Vetanperver türküsi ile bitirmek içün bizler Asiye Sale, Elina Sosnovskaya ve Safiye Denişayevanı davet etemiz, elbette ki, alğışlar ile. Buyurıñız. Buyurın, dülber-dülber hanımlar. Buyurıñız. Qırımlıdır şanımız, Qırım oğlu namımız, Yaşasın milletimiz. Qırım Vatanım, adalettir yolumız, Doğru bizim göñlümiz, Yaşasın milletimiz.